Мшыбзиақәа, аҩызцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа иааиз ҳахәылԥаз салон «Витраж» ахь. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьатәи ҳаизара лызкуп еицырдыруа арежиссиор, ҳатеатр аҟны кыр аамҭа аус зуаз, раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә режиссиор Нели Ражден-иԥҳа Ешба. Ара аԥхьара раҳҭеит, хымԥада, ибзианы дыздыруаз, аус лыцызуаз, аҟазаратә мҩа лыцыҩызшоз, лыӡбахә зҳәахьаз агазеҭқәа рҿоума, ашәҟәқәа рҿоума, лҭынхацәа рҿынтә Џьамал Ешбагьы ааԥхьара иаҳҭеит. Абарҭ зегьы иахьа ҳаизаны даҳгәалаҳаршәарц сҭахуп, избанзар ари знык уааилатәаны узлацәажәо усӡам, избанзар ари Нели Ешԥҳа лыԥсҭазаара даараӡа идууп, даараӡа амҽхак ҭбаауп, убри азын знык акәым, уи афильмқәагьы ҭыхтәуп, аизарақәагьы ҟаҵатәуп, ахәылԥазгьы рацәаны иҟаҵатәуп. Нели Ешба, ишысҳәаз еиԥш, диит апрель 25, 28-тәи ашықәсазы. Абригьы символны иҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар лара дании ашьҭахь, мызқәак рашьҭахь, ииунь 27, иара 28-тәи ашықәсазы абра атеатр аҟны еиҿкаан раԥхьатәи аԥсуа театртә студиа. Лара даниз ашықәсгьы абас мызқәак рыбжьаны. Лара Нели Ешба диит, ишыжәдыруа еиԥш, Очамчыра. Дшыхәҷыз лара, нас, лаби лани интеллигентцәан, лаб декономистын, Ражден Џьгәанаҭ-иԥа, акыраамҭа ара аус иуан, Гагра аус иуан, лан литераторын. Дара рыҩнаҭа дшыхәҷыз натә абри аурыс литература, адунеи еицырзеиԥшу аҳәаанырцәтәи алитература, абарҭ зегьы еидтәыланы еицаԥхьон. Убри азын даараӡа ибзианы илдыруан лара, лыхшыҩгьы умашәаӡа избон, избанзар, нас, 90 шықәса дырҭагылан аҵыхәтәантәи сара данызбоз аамҭа, абри цитатала илҳәон. Уи Толстои итәы лара илҳәон, Шекспир итәы, Голсуорси итәы, изусҭазаалак илҳәон. Уи аклассикатә музыка уалацәажәозар, Верди лара дылдыруан, Пендерецки лара дылдыруан, лыспектакльқәа рҿгьы даараӡа лхы иалырхәон абарҭ рмузыка. Нас дшыхәҷынатә лара акыраамҭа, еиҳараӡак аԥхын Очамчыра акәын дахьыҟаз, даныхәҷыз, лабдуи ландуи рҿы, убригьы ақыҭаҿы, ақыҭаҿгьы Гәыбедиа иадҳәалан, убраагьы ирацәаӡаны раԥхьатәи ахәыҷы аԥсҭазаара иахылбоз, лыла хаа ахьылҭоз абра Аҟәа, Очамчыра, Агәыбедиа. Уи ирацәаӡаны узлацәажәаша ыҟоуп, интерес ду зҵоу, ари зегьы уаха ара сзалацәажәаӡом. Аха исҳәар исҭаху, лара абри арежиссиорра дыззалагаз, избанзар раԥхьаӡа лара режиссиорра акәӡам дзылга. Ашкол аҿы данҭаз, ашкол данҭаз, аабатәи акласс аҿы дантәаз, Ориньянская ҳәа дыҟан, акласс напхгара зызуаз, абри игәалҭеит Нели атеатр даараӡа дшаҿлымҳау. Убри ианылба, афбатәи акласс аҿы аспектакльқәа ықәыргыл ҳәа лалҳәеит. Раԥхьаӡа «Принцесса Турандот» ықәлыргылеит абарҭ ахәыҷқәа рыла, убри даараӡа ибзианы ирыдыркылеит, ашкол адагьы егьырҭ аҭыԥқәа рҿы Аҟәа ихәмаруан абарҭ ахәыҷқәа. Абас иара аибашьра уаанӡагьы, еиҳа даныхәҷызгьы, фышықәсала ракәын илхыҵуаз аибашьра ду аныҟаз, Убасҟантәи аамҭазгьы лҩызцәеи лареи акино ианахәаԥш, аҩызцәа ҳәа иҟан, подруги урысшәала уҳәозар. Убас даргьы ирыӡбеит, аибашьра ҳцар ҳҭахуп ҳәа авоенкомат иҿы ицаны, есымша инеины аибашьра ҳашьҭа ҳәа иҳәозаарын. Аха нас иҟаиҵон иеимоу, ус иӡбеит, шәара аибашьцәа шәрыцхраар шәҭахозар, ашәҵатәы аԥхақәеи, насгьы аконцерт мҩаԥажәга, ихәны иҟоу аибашьцәа рзы ҳәа иҟарҵан, убас Гәылрыԥшьтәи иҟан агоспиталь, убра инеины иқәгылон ишыхәҷунат. Абас ашкол даналга, Нели илҳәеит, сара арежиссиорра сҽазыскыр сҭахуп, аха арежиссиорра мап анырк, лара дҭалеит иурист ҵара, убри аиурист даналга, ара Аҟәа аус луан, нас Қарҭ аус луан, уи ашьҭахь илыӡбеит иҭаҭаларазы атеатралтә институт, убри далгеит, нас убас иҟалеит лырҿиаратә мҩа абра аԥсуа театр аҿы дааит. Выбор пьес очень огромен, но каждый художник, каждый вот режиссёр должен искать свою тему в творчестве. Пьес очень много хороших. Можно всё ставить. Понимаешь, абсолютно всё. Если профессионал, режиссёр, он может любую пьесу поставить. Но вот меня так учили, что режиссёр должен найти свою тему в творчестве, свою песню. Ему одному вот это вот, ну, доступно и подвластно. Абри шәзы ижәбо, абри акадр ишәбоит, ари акухниаҿы, Москватәи акухниаҿы иҭыхуп абри акадрқәа. Ари са исымԥхьаӡаӡеит, аха иааиԥынкыланы 50-ҟа сааҭ ыҟазар ҟалап абри акухниаҿы ианысҵаз Нели линтервиуқәа. Тема-темала зегьы, даараӡа шықәса рацәала илабжьызгон абри аинтервиуқәа аҭаҩра, аха есымша уи аӡәгьы иҭахӡам иалухи, иҭахӡам иалухи, абра сара нас аҳәаанырцә сыҟан, Москва саацыԥхьаӡа абри илабжьызго, илабжьызго, ааи, лсырҳәеит. Аҵыхәтәаны абас есымша мызкы инеиҳаны лара Москва сахьынхо сымоуп сара, аха лара дахьынхо аҩнаҭаҿы, актәи аихагылаҿы лара дынхон, аҩбатәи аихагылаҿы ауаҭах амсхын, есымша данысҵон Нели. Усҟан ианылҳәоз, ари аӡәгьы иҭахӡам, уажәы сара исҭахуп, нас аамҭа ааиуан, егьырҭгьы ирҭаххоит ҳәа. Дызлацәажәо даараӡа акраҵанакуеит, избанзар, уи атеатр далацәажәоит, изакәу атеатр, дзакәу актиор, арежиссиори актиори реизыҟазаашьа, апиеса шалихша арежиссиор, абри даараӡа хәарҭа бзианы ироуеит ҳәа сыԥхьаӡоит сара, аԥыхьа иааираны иҟоу арежиссиорцәа роума, актиорцәа роума, иара атеатр абзиабаҩцәа зегьы. Макьана ҳгәы иҭоуп, нас, тема-темала еилыхны ҳалацәажәарц, ашәҟәы лыԥсы ахьынӡаҭаз сахьӡеит сара илызкны ашәҟәы аҩра Нели Ешба. Дасырԥхьеит сара раԥхьатәи авариант, убасҟан исгәалашәоит лара лылаӷырӡқәа хыжжыло, гәыхьқәак лыман, нас, абри аԥсуа театр иадкыланы, убри азын аӡәгьы диҭахуп ҳәа дыҟаӡамызт. Хымԥада уи диашаӡамызт. Лара есымша иласҳәон, лара ара бзиа дшырбо, аха ус иҟоуп аԥсҭазаараҟны, нас аилибамкаара ҟалоит зны-зынла, аха ауаҩы дшуаҩу еиликаауеит, нас, уи аԥсҭазаара ицәырнаго амчымхарақәа. Зҵаарас лыԥсы ахьынӡаҭаз сара исылҭоз Нели Ешба, сара абас сгәы даараӡа бзиа избон, исылшоз зегь ҟасҵон, изы, урысшәала илҳәон, за что. Сара есымша иласҳәон убри азҵаара, саргьы исыбымҭан, избанзар азҵаара аҭак сзыҟаҵаӡом, иҟаӡам. Аҭак ыҟаӡам, избанзар уи аԥсҭазаара, ишысҳәаз еиԥш, аԥсҭазаараҟны убас иҟалоит, еилибамкаарақәа ирхылҿио, уи иаанагаӡом бзиа бырбаӡомызт ҳәа. В своём отечестве, говорят, пророков нет. Они должны быть всё-таки. Иначе народ от этого страдает. Представляешь, какие спектакли можно было бы сделать? У меня такие планы были. Но не случилось. Я вынуждена была уехать со слезами на глазах. И со слезами на глазах мои родители ушли в мир иной, оставляя меня. И когда отец говорил: «На кого я её оставляю? Что с ней будет? Боже мой!» И когда он мне сказал, когда он взял с меня клятву и сказал: «Уезжай, дай мне клятву, что ты никогда больше в этот театр в качестве режиссёра не войдёшь». И когда в девятом году, в 2009 году Нодар Чанба, извини, Чачхалия, ко мне подсели и стали уговаривать, что только я могу сделать этот спектакль, я, вопреки данному слову отца, всё-таки сделала этот спектакль и поставила жирную точку. Больше я туда не поеду, потому что мне этот спектакль дался очень тяжело. И никакой благодарности я вообще не получила от тех, от кого должна была получить. Просто хотя бы простое человеческое спасибо. Шәара шәгәы иалоу ауп, саргьы сгәы иалоу абра иаҳзыԥсахьоугьы раԥхьа инаргыланы. Нели Ешԥҳа лгәалашәара азыҳәан ацәажәара, сара схаҭа соуп гәыбӷан азҭо, избанзар, сара цқьа исылымшар ауеит, исылымшар ауеит акәым, ус егьыҟоуп ҳәа баҭахума, дзыԥсоу, дзыԥсази лхықәки анагӡарақәа рҿы агха дуӡӡақәа ҟазҵаз ртәы ансгәалашәалакгьы, Нодар абра дтәоуп, нас, даасҟәамҵӡеит ҽнак, иацы хәлаанӡа ателефон аҿихт. Усҟәаҵ, сҳәеит, исылшаӡом, сара снервқәа аԥыхьа иубахьоу са сакәӡам, саргьы ԥыхьа уамак сакәын акәӡам, аха исҳәарц исҭаху уи ала, исцәыуадаҩуп Нели Ешԥҳа ишлыхәҭоу еиԥш аҳәара. Дарагьы иҭасахәыц сгәы иалоу, лара дыздыруагьы зегьы ргәы иалоу убриоуп. Нели Ешԥҳа абзиара дуӡӡеи, егьи аган, убри абзиара дуӡӡа змыҟаҵаз арыцҳара дуӡӡақәеи абас еицны иҟоуп. Са сеилышәкаар сҭахуп, ибзианы сеилышәкаар сҭахуп изхысҳәаауа. Изхысҳәаауа аҳәара, уи саҭашәымҵан, ҳара ҳаетикет иаҵанакӡом, ҳара иаҳтәӡам. Абарҭ ҳгәылацәа аҳәынҭқарра дуӡӡа ҳазлахәу аҟны инеизуа, инеиқәшәақәо, ишеицәажәақәо жәдыруеит, звёзды сошлись, это, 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 аҿаҵга дуӡӡақәа рымоуп реиқәшәарақәа рҿы. Урҭ ирыгхазгьы рҳәоит, ишбзиоугьы рҳәоит, акгьы аанрыжьӡом, акгьы рӡаӡом. Сара убахь схы сырхар сҭахӡам, избанзар ҳара иҳатәӡам убри. Аха агәалазаара дуӡӡа ирыцҳаны иҟоу ҳҳәынҭқарра аҟынтәи, то есть ҳара ҳажәлар рҟынтәи рзыҳәаны абарҭ еидызкылоз аҭагылазаашьақәа роуп. Уи уаҳа са салацәажәаӡом, исеилышәкааит ҳәа сгәы иаанагоит. Убырҭ рыҩбагьы еицызҭгьы, то есть абни наҟ еицырганы акамацара иаанхазҭгьы, Нели Ешԥҳа иҟалап иахьа уажәраанӡа лыԥсы ҭаны дҳамазаауаз. Убриаҟара илхылгаз рацәоуп, илԥырхагаз рацәоуп. Аха убарҭқәа зегьы дыриааины, иреиӷьу арежиссиор ҳәа Асовет ҳәынҭқарра аҟынӡа, адунеи аҟынгьы лыӡбахә рҳәо лхы аалырԥшит. Уи зегьы ирылшаӡом. Уи зегьы ирылшаӡом. Нели лусураҿы даара дманшәалан. Ҳаргьы аинститут ҳалганы ҳааит ҳәа рҭахума, параллельно аус аиҵара еицызҵоз ҳакәын, уаагьы ҳаҭыр ҳабжьан, еиҳәшьаҵас ҳлыдгыло ара сашьцәа ҳәа дахьаҵәыхьаҵәуа дҳашьҭан. Амҩа ииаша ақәҵараҿы уи лаҟара иманшәалаз сара макьана уаҩ дсымбацт, сахьыжәбоз ааихьеит. Лхы деигӡаӡомызт. Аус лыцура даара иманшәалан. Абри уамашәа илымаз аҟазшьа бзиа иулырдырӡомызт. Иаҳҳәап, уажәы роль дуӡӡак, значит, иҳаҭәон, иҳаҭәоушьа ҳәара аҭахума, ҳаргьы ҳалахәымзи, уажәы ари сыхәмарт, ари сыхәмарт ҳәа сара исызҳәом, шәара ибзианы ижәдыруа ауп, рызегьы лара лнапы иҵахаз, лара лыԥхарала ишылшаз ахәыҷқәа роуп. Аха исҳәарц исҭаху, убриаҟара дманшәалан дыҟан, абри, ну, анерв ҳәа ыҟаӡамкәа, аибарххарақәа ыҟаӡамкәа, егьырҭ арежиссиорцәа урҭгьы ус рыцҳамози, зны-зынла ҳанааиҿаххозгьы ыҟан. Митя Кәартаа рыцҳа, аимак нҳауаз ыҟан, иаргьы дхаҵан, ҳаргьы ҳхацәан, аимакқәа ҳцәырҵуаз ыҟан, аха лҿы уи узыҟаҵаӡомызт. Избанзар, аҳәашьа дақәшәон, ҳаилыркаашьа дақәшәон, аџьабаа ҳмырбаз акәын аус шаауаз. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит зны. Киевҟа ҳцараны ҳаҟоуп. 72 шықәса рзыҳәаны Украина иртәу акы, спектакльк ҟаҵаны ҳамцар ҟалаӡомызт. Арахь иаанхеит 25 мшы. Леся Украинка. Леся Украинка, драматург иҟаз, убри апиеса ҳадылгылоит, ҳаԥхьеит, ҽнакала зегьы, ароль рхааҩ зегьы, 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 21 репетициа рыла апремиера нацҵаны. Ара апремиера ҳазымхәмарӡеит, Киев ауп ҳахьыхәмарыз. Амала ахәаԥшцәа ираҳҭеит, сдаточно иашьҭан усҟан. 21 репетициала иҟалҵаз аспектакль, убри аамҭа азыҳәан, убри ашықәс азыҳәан Олеся Украинка лпроизведениеқәа ирылхны апиесақәа илымақәоу абарҭ зегьы аконкурс ыҟан. Еиҳараӡак убри, иахьӡузеи уара, апиеса ахьӡ схашҭып. Абнашәа. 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 Абна, Лисовая песня. Лесная песня. Абни аконкурс ыҟан. Атеатрқәа зегьы Украина ахьынӡанаӡааӡоз ихәмаруан, мчыбжьык аԥхьа ҳанеизҭгьы, актәи аҭыԥ ҳа иаҳтәхозаарын. Уи официально ирҳәеит, значит, аспектакль ианахәаԥш ашьҭахьы, акомиссиа роума, роума, 600 мааҭ аԥара апремиасгьы иҳаҭәаршьеит. Иреиӷьыз аспектакль убас иԥхьаӡаны иҟан. Иара исҳәарц исҭаху, нас уажәшьҭа еилышәкааит, лусумҭа шаҟа ирласны иҟалоз. Хымз, ԥшьымз, хәымз ҳәа, нас атеатр атрадициа иатәу аспектакль шықәсыкла, шықәсыла ианықәдыргылогьы аамҭа нрыцәцогьы ыҟоуп, аха лара ирласны ахәыцшьа лдыруан, ирласны аҟаҵашьа лдыруан. Зегь реиҳа Нелиа Ешԥҳа дызлабеиахаз, дызлауаҩ духаз, абри аԥсуа милаҭ, аԥсуа жәлар ирзааигәаз, аԥсуа литература иалхны акәым, апиесақәа ирылхны акәым, иара аамҭазтәи адраматургиа ааганы, Шиллер иоума, Шварц иоума, даҽаӡәума, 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 дарбанзаалакгьы иқәлыргылахьаз аспектакльқәа рҟынӡа, исгәалашәо рахьтә ауп, Нелиа, сбыкәхшоуп, ибдыруеит зегьы, зегьы аԥсуацәа рхан, аԥсуа музыка иацзар акәын. Ишԥасҳәари, ну, абри иԥсуатәны иҟалҵон. Ҳара ишаҳтәымгьы, ҳшашаламгьы. Убри азыҳәан даара дманшәаланы, нас арепертуар ашьақәыргылашьа дақәшәон. Арепертуар, атеатр зда ԥсыхәа амам убри. Атеатр арепертуар ииашаны алхра, атеатр ишьақәнаргыло, ишьҭнахуа дырны, ихәмаруа шыҟоу дырны, убарҭ илымаз аԥышәарақәа рыла арепертуар шьақәыргылон. Нели лзыҳәан, ҳәара аҭахума, уи зегьы сара исҳәоит ҳәа салагом, ауаҩра дуӡӡа луан. Уигьы Нодар иқәгыларагьы зызку убри ауп, ҳәара аҭахума. Аха сара абри ала салгар сҭахуп. Рыцҳарас иҟалаз, сгәы иалаз, значит, уи ҩажәак рыла шәзеиҭасҳәоит, еилышәкаауеит, аха убри ала салгар сҭахуп. Илылаз ҳаԥсуа интеллигенциеи аҟазара усзуҩцәеи зегьы рыӡбахә сызҳәом сара, Володиа Кәарҷелиеи Аслан Оҭырбеи рыӡбахә умҳәар ауӡом, дарбанзаалакгьы шәцәажәараҿы иалашәҵаргьы сҭахуп. Абарҭ ирыбзоуроуп ҳара иахьа абас еицәажәо, адунеи зыԥсаххьоу рынасыԥ бзиахааит, рыԥсы сакәыхшоуп. Ҳара ҭаҳцәак реиԥш ҳҟазҵаз аԥсуа театр ауп. Ақырҭуа институт ауп. Сара агәаҳәара сымоуп убас еиԥш, сшәыҳәоит, дарбанзаалакгьы, Нодар, ухаҵкы сцеит. Ҳара ҳанаауаз, аинститут ҳалганы ҳанаауаз, ҳара ҳрежиссура ҳаманы ҳааит. Абыржәы уи сымҳәаргьы, значит, исхашҭыр ҳәагьы сшәон. Абыржәы уара урылаҵхот, саргьы срылаҵхот, ҳазегьы ҳрылаҵхот, аҿар иааны иҟоу. Ленинградынтәи иалган гәыԥҩык ҳзааит, Москвантәи иалган гәыԥҩык ҳзааит. Иаадырԥшқәоз зегьы бзиоуп ҳәа рҭахума, ҳгәы иаахәоит ани, аха аӡәгьы дрыцмааӡеит, ма урыск дрыцны даазҭгьы абриаҟара, ну, аилахара ҟамла ҟаларын ҳәа сгәы иаанагоит. Раԥхьаӡа иргыланы абри иазхәыцтәуп. Абри иазхәыцтәуп, арежиссура аҭахуп. Дарагьы еиҭасҳәахуеит, ҳара иҳацхрааз, ԥхьаҟа ҳзышьҭыз, ҳара ҳрежиссура ҳаманы ҳахьааз. Абас иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа шәаҭәасшьоит, Нели, лынасыԥ бзиахааит, рыцҳа, ҳгәалашәараҿы даанхоит, ҳгәалашәара ҳамацара ҳакәым, ҳажәлар зегьы аҟазара пату ақәызҵо, атеатр ҳаҭыр ақәызҵо, бзиа избоз зегьы уи дыргәалашәалоит ҳәа рҭахума, сара уи агәра згоит. Ҭабуп даараӡа, ҭабуп, бзиара умзар. Абра ҩажәак исҳәар исҭахыз абри аконкурс аҿы аҩбатәи аҭыԥ ахьаанышәкылаз Киев, уи Асовет ҳәынҭқарра еицырбзеиԥшу атеатралтә фестиваль аҿы акәын. Актәи аҭыԥ ааникылеит Нели лырҵаҩы Товстоногов, Ханума аспектакль аҿы. Нели Ешба аԥсуа театр ироуеит «Абна ашәа», Леси Украинка. Иара убра исҳәар исҭахыз, даараӡа алацәажәара ыҟан иара абри Леси Украинка лтәы, ақәыргылара, избанзар раԥхьаӡа иара иқәсыргыло лҽаназылк, иақәшаҳаҭӡамызт умак дара, Корнейчук иоуп илыдызгалаз иара убрахь агастроль ацара. Ианылҳәа, уи даараӡа ицәгьоуп Леся Украинка лықәыргылара, избанзар аӡәгьы иқәҿиаӡом иара Украина ахаҭа, баҟәыҵ ҳәа леиҳәт, аха нас Нели лҟазшьа дыжәдыруеит ибзианы, хаҵаҵас илыӡбеит абри иқәлыргылатәы. Убри азын убра иннажәга, убри аспектакль ирацәаны, уамашәа ибаны иалацәажәон Леся Украинка лықәыргылашьа ҳшәырҵеит ҳәа рҳәон Украина. Уи даараӡа акраҵанакуан. Егьи аҩбатәи исҳәар исҭахыз, абри раԥхьаӡа шәанаауаз Қарҭынтәи, 61 ашықәсазы, убасҟан ииашаны агәыԥ даараӡа талант змоу агәыԥ, лара Нели шәеицны шәааит абра зегьы, уи ашьҭахь усҟаара иалгақәаз ыҟан, аха убас агәыԥ иааидкыланы ирацәаҩны, хымԥада арежиссиор дрыдкыланы ус иҟамлаӡеит. Егьи лара абрагьы лаара шыҟала, уигьы нас машәыршәа акгьы ҟалаӡом адунеи аҟны рҳәоит, аха лара Нели даналга арежиссиор факультет, нас актиорцәа ара иааганы адипломтә спектакль ароуп дахыхәмаруа. Ара иааны иахәаԥшит акомиссиа уаантәи. Аха арахь бааи ҳәа режиссиор ҳәа, режиссиор усура бааи ҳәа рымҳәаӡеит. Убри азын Нели дыԥшын, дыԥшын, нас илыӡбеит, нас арахь даҭахымзар, Грибоедовтәи атеатр аҿы акыраамҭа ҵуан, бааи ҳәа ларҳәоижьҭеи. Убри азын лдокументқәа лыманы агәашә аԥхьа дышнеиуаз, даалԥылеит машәыршәа Аслан Тамшьыгә-иԥа Отырба. Абри ахаҵа иӡбахә даара лассы илҳәон лара. Ари шакә уаҩыз, закә патриотыз. Иара уа Қарҭала, нас длазҵаазаап, бабацо бара ҳәа аниҳәа. Абас, абас, аусура сҭыҵыр сҭахуп ҳәа. Дгәаан иҳәеит, бара ибҭахымзар, бара хьаас ибымамзар, аԥсуа театр бца, бца аус уа аурыс театр аҿы, аха ибдыруазароуп Аԥсны бшаҭаху, избанзар аԥсуа театр даҭахуп апрофессионалтә режиссиор. Убри ашьҭахь иажәақәа иҳәан, иара дгәааны дцеит. Адырҩаҽны лара абилеҭ аамылхын, поездла абра дааит. Абас ауп раԥхьатәи абра лааира шыҟала. Даараӡа исҭахуп убас бзиаӡа илбоз, лара актиорцәа Нели убас лҳәалон, Нели ҳәа ахьысҳәо убажәы сашьцылеит сара, избанзар лара лыԥсы ахьынӡаҭаз лареи сареи нас акыр шықәса ҳабжьан, аха даараӡа ҳаиҩызцәан. Уамашәа иубаратәы, Нели ҳәа ласҳәаӡомызт, аха Неличка ҳәа акәын изласҳәоз. Избанзар лара лҟазшьа убас иҟан, уажәы абра, шԥасҳәари, абас ҳалахь еиқәны, абас иӷәӷәаны ҳцәажәоит, аха лара хәыҷҵас дыҟан есымша. Даара убасҟаара дҵаулан унлацәажәо, егьыс даҽакала уахәаԥшуазар, даараӡа иманшәалан лара лҟазшьа. Убри азын исҭахуп ишәгәалашәыршәарц, нас иҟаз алафқәагьы лара илыдкыло. Ус есымша лҳәон лара, актиор бзиа дубозароуп. Убас лара актиорцәа зегьы лымкаала, нас зегь рыхьӡ лҳәон, уажә зегь рыхьӡ аӡә дыбжьахар ҳәа сшәоит, аха ессы дызлацәажәоз актиорцәа ыҟан. Уи урҭ руаӡәк лакәын Софа Агәмаа. Даараӡа бзиа дылбон. Уи ажәала акәӡам, иубоит абра аспектакльқәа иҟаз, иқәлыргалақәаз лара, Аҳ Ҟьантазоума, егьиоума, зегьы абри инаркны, раԥхьатәи лыспектакльқәа инаркны, иахьабалак Софа Агәмаа-ԥҳа ихадоу арольқәа ланагӡон. Зегь реиҳа ихадоу, зегь реиҳа Аԥсны зегьы изы аԥсуа театр азгьы, ҳарҭ иалганы иҟаз ҳазегь ҳзы ихшыҩрҵаганы, ибзианы, игәырӷьараны иҟалахьаз акы ҟалҵахьан Нели. Уара иуҳәоз џьысшьан, аха иухашҭит. Зегьы иаухурҽхәан акы рҳәоит. Иҟалаз убри ауп, ҳара ҳанааи, абри Лео Касланӡиа дуӡӡа аԥсуа театр аҿы дыҟаӡамызт. Дыҟаӡамызт. Лара иқәлыргылеит азҵаара. Нас дааиаат ҳәа аиҳабыра Кварчелиа иоума, Аслан Ҭамшьыгә-иԥа иоума, Бӷажәба дыҟан усҟан, рызегьы ирымҳәеи, конкретла азҵаара ақәлыргылеит, снеиуеит, Лео Касланӡиа дцәыргьежьуазар ҳәа. Ари еиҳау егьыҟаӡам. 20 шықәса иреиҳан Лео Касланӡиа дуӡӡа аԥсуа театр аҿы дыҟамызижьҭеи. Абри лара конкретно иқәлыргылеит. Дҳаргьежьуеит, баа рҳәеит, аха ихалымҵаӡеит, иахьахалымҵазгьы ииашан, ус рҳәоит арҭ аиҳабыра, аха нас инарзыҟамҵақәо рацәоуп. Рҽыҵгақәагьы ҟалоит. Леуа дааины длатәар лҳәеит, аԥсуа театр аҿы, нас саргьы анылҳәа, уаҳа аӡәыргьы иазҵаауазма, Леуа Касланӡиа дуӡӡа аԥсуа театр ахь дгьежьит. Ари, ҳәара аҭахума, абас, ишԥасҳәари, гәырӷьара дуӡӡак аиааира, абри аибашьраан аиааира шаагаз, ҳашгәырӷьоз еиԥш, абас игәырӷьарахеит аԥсуа театр азы. Далаган иара изы иаразнакы аспектакль лкит, Когоут итәы, икит, да, абри еиԥш абзиабара, абри лкит, апрофессор Моор ироль дыхәмаруан. Ҳарҭ зегьы ҳалагылан, Лида Матисова дыхәмаруан, илыхьӡ Еҭери Когониа, ахада роль Лида Петрусова сыхәмаруан сара. Нас зегьы-зегьы, апрофессор Моор уи иара аспектакль зегьы изыҩыз, ихаҭыԥан иҟаз, имҩаԥызгоз иакәын. Ари дыхәмаруан Лео Касланӡиа. Ҳәара аҭахума, аддра ҟалеит атеатр аҿы, абри иахашәҵозар, аддраҵәҟьа. Абасҟак аԥхьа иргыланы Лео дахьцәырҵыз, нас ҳарҭ аҿар зегьы ҳаилагыланы ҳахьцәырҵыз. Убас мацара, нас ари Қарҭаа Русҭавели атеатр аҟынгьы иқәдыргыланы, урҭгьы иқәдыргыланы. Абри Нели иҟалҵаз Лео Касланӡиа дзымбахьазгьы рацәаҩын, ҳара дҳамбаӡацызт. Ну, Қарҭ иннеи избеит ауп сара, Отелло даныхәмаруаз уи ауп. Убригьы сҳәарц сҭахуп, Лео Касланӡиа Отелло ихәмарра хәҩык ыҟан ҳҳәынҭқарра, аҳәынҭқарра дуӡӡа ахьынаӡааӡо абри Отеллоҿы иреиӷьқәаз. Хорава аԥхьа дгылан, Дхаԥсаев Осетиа артәы, Папазиан дыҟан, Лео Касланӡиа убра дыҟан, зегь сҳәеит ҳәа сыҟоуп. Абарҭ, ари ас иҟаз, ари ззымдыруаз, ари ҳҳәынҭқарраҿы аӡәгьы дыҟаӡамызт. Дзымбацызгьы ирацәамзи Лео, еиуеиԥшым арольқәа рҿы дырбеит, акомедиаҿы дырбеит, атрагедиаҿы дырбеит, иара Отелло еиҭақәдыргылеит, ирҿыцны уагьы дырбеит, аҿарацәа ивагыланы Вика Маанԥҳа Дездемона дыхәмаруан, Нырбеи дыхәмаруан, Иаго дыхәмаруан, Чынчорагьы, абас абригьы сенсациан иҟалеит. Абри зыџьшьоу иҟамлацыз ҟалҵеит Нели Ешба, сара убас исыԥхьаӡоит, избан акәзар, 20 шықәса атеатр ахь имааицыз ус ирхынҳәра мариаӡам. Уажәы уи иансгәалашәа, ҳара ҳхатәгьы Шалвеи сареи 24 шықәса атеатр аҿы ҳаҟаӡамызт, аха ҳарзыргьежьуамызт, ҳархынҳәра уадаҩын. Ари иҟалҵаз уаҩы илымшацыз илшеит ҳәа абас ирыԥхьаӡеит Аԥсны иқәынхоз ажәлар зегьы. Зегьы ргәы иаахәеит ҳәара аҭахума. Уи нахыс Лео рыцҳа иԥсҭазаара шкәакәаха дҳалагылан, дыхәмаруан, аус иуан. Убри инаваргыланы, абри Отелло иаҟараз ароль инаваргыланы, даҽакы еилырҟаҵеит Нели, абри жәдыруазар сҭахуп, нас ара ҿар тәоуп, ирыздырӡом, Аҳәынҭқар ҟьантаз, Шварц итәы. Уара, избахьадаз дунеихаан, Отелло, Отелло дыхәмаруеит, шьҭа убри иашьашәалода уаҳа даҽак ахәмарра, уи ус имариаӡам. Лео абри Отелло дыхәмарны, нас аҳәынҭқар ҟьантаз ироль ахьынеигӡаз, ари џьашьатәхеит ҳәара аҭахума, ҳара ҳзы мацара акәӡам, Қарҭаа рзгьы, Москваа рзгьы, хабалак. Абас, иуҳәар, абас иҟалоит, адунеи зырхыџхыџшаз аспектакльқәа ҩба уаҩы иҟаимҵац ҟалҵеит ҳәа уҳәар ҟалоит, абарҭ аҩ-спектакльк, иара Лео хазын изгьы, Лео дҿахеит, сгәы бзиа имҳәон еснагь, уаҳа чмазара имыхьӡакәа, абас дҟалҵеит. Лҿы аиҳабыра аныҟәгара ус имараӡам. Абри Нели атеатр данеиҳабыз, убас дыҟан, атеатраҿы иаамҩаԥысуа, хҭыс иаамҩаԥысуаз зегьы, ақырҭқәа ртеатр роума, ҳара ҳтеатр роума, аспектакльқәа зегьы лара илтәын. Лара лнапы ахарԥазар акәын, лара илбар акәын. Абыржәы дара режиссиорцәагьы убас еицыҟан. Абри хҭыск шәасҳәоит, Миша Мархолиа иқәиргылон алаԥшҵашәарақәа Џьума Аҳәба иеиҭеигаз Ибсен итәы апиеса иқәиргылон. Абри уаанӡа иҟазар акәхарын, уаанӡа иҟамызт, ҳара аԥсуаа ҳҿы иабаауаз, аха аморф ахы цәырнагеит. Ахы цәырнагеит ҳҿараҿы, сара раԥхьа убри алоуп излеилыскаа аморфгьы зегьы. Ак шыҟаз, да, ак шыҟаз, арҩашьыга рҳәоит нас аԥсышәала. Арҩашьыга акәу, узырцәо, уамырцәои, арҩашьыгагьы уарцәон. Абри анцәырҵ, Миша Мархолиа апиеса ааиган, иқәсыргылоит иҳәеит, иқәиргылеит. Нели илирбон, акы аҳәара аҭахума, иқәиргылеит, аха убра хҭыс иҟалаз ахаан исхашҭӡом сара. Актиорцәа дуӡӡақәа хәмаруан, Рузумбеи Агрба, Алиоша Ермолов дуӡӡа, Зурик Кови. Абри афинал ҳзыҟамҵеит. Афинал убас инҵәон, аҵакы убас иҟан, лыҷкәын идикылон, абри аморф ҳәа изҿыз идикылон. Нас иҳәоит иара, сара абри ауниверситет аҿы ҳаныҟоу, амонолог ыҟоуп, иани иареи реицәажәара, абри аҳақьым иеиҳәаз иеиҳәоит, аҳәаанырцә аинститут данҭаз, наҟ еиҭарак драхьынхоз акәымкәа, еиҭарак дахьҭаз, иеиҳәеит, уара угәы ҭаҷаҷоуп ҳәа иеиҳәеит аҳақьым данихәаԥшуа, угәы ахәыцқәа ирфахьеит, иҭаҷаҷоуп, узалгаӡом, иҳәеит. Ари изхароугьы дзааӡоз иани иаби роума, даҽакоума, абригь еиҭеиҳәан, абри цәырганы иҳәоит, ари монологуп, ицәырганы иҳәоит иан лҿаԥхьа. Нас ианиҳәалак аамышьҭахьы даҳәеит, лара иҵәахны илымамыз, иан рыцҳа дануп, аморф ҵәахны илыман, исыҭ ҳәа длыҳәоит. Илҭаӡом, мап лҳәеит, мап, уара уиашаӡом, уара убзиахоит лҳәеит, ҽакы, ҽакы, аха зынӡак аԥсра далагеит дқыџьқыџьуа, уамашәа дыбзианы дыхәмаруан Ақаҩба, дқыџьқыџьуа даннеилак, ари еиҳау егьыҟаӡам, атрагедиа, ан лхаҭа лморф атаблетка ааганы, иааганы илыржәуан. Абри афиналуп. Афинал ҳазыҟамҵеит, иамуит. Дааигеит Миша, дцан, Нели, давай, помоги, не могу ҳәа дыҟоуп. Абри агәаӷьра, аиҳабы агәаӷьра илазароуп. Агәаӷьра лыманы абас ҳәа, иҟашәымҵан, шәаҟәыҵ лҳәеит. Абри иара ауха апремиера анцо иҟалоит, иҟашәымҵан ус иҟаз ишыҟоу лҳәеит. Уажә ҳажәақәа Иара ахала иҟамлар ҟалаӡом. Иара ахала иҟамлар ҟалаӡом. Ус ишыҟоу шәаламкьысын, убас ишыҟоу шәдәықәла, апремиера шәыхәмар лҳәеит. Ну, ари уагәаӷьра леилҳәеит акәымзар, ҳара ҳалагозма? Иуадаҩуп даараӡа. Иара убас егьыҟалаҵәҟьеит. Сара сакәын иан аморф ааганы ианисҭоит, иаасымхны, иҿы инҭаҵаны ижәуеит абри атаблетка. Атаблетка анижәлак аамышьҭахь, иҟалеит лара ишылҳәаз еиԥшҵәҟьа, ииуеит лҳәеит, ииуеит лҳәеит, это родится обязательно лҳәеит. Иашаҵәҟьаны Ақәҩба лышьамхы хышкыланы днаԥшуеит, абри азрительный зал ашҟа днаԥшуеит, сара ангьы данидгылоит, сан, амра, амра ԥхеит, сан, амра, иҳәоит, аҳәахьгьы ирҭаӡом, даалгәыдлырӷәӷәалоит, иангьы даалгәыдлырӷәӷәалоит, абас инҵәеит. Ну, абри уажәы ишәасҳәаз, абри атәоуп издыруа, ибгеит, адгьыл ҵысра ҟалеит, абас ибгеит. Уи ара, абри ҳахәмарит Киев. Нас анкьа ишыҟаз ара аҿар шәтәоуп, ижәдыруазар сҭахуп. Уажәы браво, ҳе, шьу! Уи уаҟалаӡом, да, ари моуп, напы абас еиныԥхьоит, уаҳа акымзарак. Абри «Привидение» ҳахәмарра ҳаналга, ҳаалгоит, азанавес ашьшьыҳәа иакуеит ҳәа иаҿуп, агәгәараҳәа азал, Франко итеатр аҿы акәын ҳахьыхәмаруаз, азал зегь гылт. Ари сара Хәарав ибиографиаҿы саԥхьахьеит акәымзар, џьаргьы исымбаӡацт ахаан азрительный зал гыло, рнапы еиныркәакәа, уи аҭоурых аҿы иҟаӡамызт. Абри ҟалеит. Ҳара ҳҿы уи иараҟан, аха иахьыҟоу уара идырӡа. Уажәы естрадак аҿгьы иҟарҵоит, аха адрамтеатр аҿы ари ыҟамлаӡацызт. Абри ҟалеит, ну, убра Киев убас ирыдыркылеит, аума ҟалеит. Уажәы ихысҳәо хәыҷык, ҳтеатр сырҽхәошәа ҟалоит, аха нас ихыбзиоугьы изумырҽхәари? Ари иқәдыргылеит, театр Ермолова иқәдыргылеит. Ихәмаруан. Изымҩаӡаӡеит ҳара ҳаспектакль аҿынӡа абри. Абас иҟан. Абас иҟалеит, абри иџьашьатәха иаанхеит. Избан акәзар, арежиссиор дҳарамзар ҟалаӡом акы, ҩбагьы агәыӷьра имазароуп. Агәыӷьра лыман Нели. Уи илгахьоз, «Ты веришь в меня? Давай», анылҳәа нахыс иара ииашан. Иҵегь ҟаларгьы алшон. Шалуа, амни раԥхьа уара узлалагаз афраза, убри аԥырхагахеит. Убри аԥырхагахеит, уалар илхалароугьы ыҟоуп, даҽакгьы ыҟоуп, аха иҟалеит, иҟалеит, убас ҳахьит. Нели дызԥсахуа анцәа дҳаиҭааит Аԥсынраҿы. Нели дызԥсахуа режиссиорк иаҳасабала дҟамлеит ҳәа сызҳәаӡом. Иҟоуп арежиссиорцәа иҳамоу, ҳара Кәырҭава иҿы аусура цәгьала бзиа иаабоит, ҽакы, ҽакы, аха лара зегь рыла, уаҩнуҵҟа уԥҳәыси уареи акы еимаркзар, лара лҽалархәны еиқәлырҽаҽуа, уаҩнуҵҟа дчымазаҩ думазар, ахәшәтәырҭахь длышьҭоз, абри зегьы еидызбало аиҳабы агәыҳалал дыҟаӡам. Дыҟаӡам, Нели дыҟан, уи аамышьҭахь ҳара ҳаадыршьҭит, ҳподчиненница, аха уи уаҩ дсымбаӡеит. Ҩажәак исҳәар исҭахыз абра Софа илҳәаз, Нели данааи, раԥхьаӡа акәны лҽазылкит ҳактиор ду Лео Касланӡе абра иаагара. Убри даараӡа акыраамҭа дашьҭаныҟәон, ицәгьын, нас еилкаауп Лео еиԥш иҟаз актиор дуӡӡа аԥсуа театр аҿы дахьыҩнамыз, уажәы изыхҟьаз егьи зегьы ҳалацәажәаӡом, аха ус иҟалар акәӡамызт. Лара абас илыӡбеит абри иаагара, лаагара, иаагара, избанзар, уара уда ԥсыхәа сымаӡам, аспектакль сзықәыргылаӡом ҳәа абас азҵаара ақәлыргылеит. Убра даараӡа длыцхрааит Владимир Џьгәанаҭ-иԥа Кварчелиа. Убри усҟан министр культурас дыҟан, иара абри Кварчелиа лара Нели абрахь лаагаразгьы даараӡа ацхыраара ҟаиҵеит. Егьи исҳәар исҭахыз абри анышә дахьамоу, Нели лыԥсы ахьынӡаҭаз, есымша исалҳәоз саргьы салҳәон, лашьа иԥа Ҷынга ҳәа иалҳәон, Ҷынгагьы абри ҳаҩыџьагьы ҳалҳәон, зынӡа дшақәшаҳаҭым лыԥсыжырҭа даҽа џьара иҟалар. Сани саби ахьыҟоу убра снаганы саҭатәуп ҳәа убри лҳәеит. Лара лыԥсрагьы шыҟалаз уажәы амцхә салацәажәар сҭахӡам, избанзар ҩымз-хымз лара лыԥсранӡа иара Ҷынга хәыҷы дыԥсит, убри ашьҭахь лара аԥсҭазаараҿ уаҳа интерес лымаӡамызт, избанзар иара даараӡа дылзааигәан, лшьапқәа еиӡәӡәон абас иадыргаланы, усқәа иҟоз зегьы иара иакәын иҟазҵоз, убри азын иԥсҭазаара даналҵ ларгьы уаҳа интерес лымаӡамызт. Уажәы ҳасасцәагьы азцәажәар сҭахуп, нас иҵегь иацәышәҵар ҟалап, Екатерина Бебиаԥҳа длыҿцәажәахьан, еилыҩхьан, ҩажәак-хажәак ҳашәҳәар сҭахуп. Даара акраҵанакуеит ас еиԥш иҟоу ауаҩы хазына лгәаларшәара. Хымԥада, аус лыцызуаз, иахьеи уахеи дызбоз шәарҭ иаҳа дыжәдыруеит, ишәҳәогьы маҷӡам, аха ҳарҭгьы, ажурналистцәа, даара ҳазҿлымҳан ас еиԥш иҟоу ауаҩы лыхьӡ аҭоурых аҟны аныжьра. Сара исгәалашәоит, Аԥсны аибашьра ҟалаанӡа Аԥсуа театр аҟынгьы аус иуан, Аԥсуа радио редакциа аҟынгьы аус иуан Алықьса Ермолов. Ари даара дуаҩ дуун. Иҟаз, ианыз, ауаа, икәша-мыкәша атеатр аҟны аус зуаз рбаҩхатәра ажурналистцәа ҳлымҳа аҟынӡа иназгоз иакәын. Убысҟангьы, иара аибашьра ҟалаанӡагьы, Алықьса Ермолов иабжьгарала Нели Ешба илызкны теледырраҭарак, радиодырраҭарак аиҿкаара ҳәа иара ус ҳабжьигалон. Саргьы даара интерес сыман абас еиԥш иҟоу ауаҩы илызкны анҵамҭа аҟаҵара. Аха нас ус ишааиуаз аибашьра ҟалеит, аибашьра аамҭа азыҳәан уи аха змадаз, аибашьра ашьҭахьҵәҟьа, ишаҳдыруа еиԥш, ҳҵеицәа иҭахақәаз ирызкны нас адырраҭарақәа еиҿаҳкаауан Адгәыр Инал-иԥеи, Едуард Ажьибеи, Андреи Соловиов ҳәа афотосахьаҭыхҩы Москвантәи иааны абра Аԥсны иҭахаз, абарҭ ирызкны адырраҭара аҟаҵара ҳәа Москва сцеит. Иара иаразнакгьы схы-сгәаҟны иныскылт, абас еиԥш иҟоу Нели Ешба дыԥшааны аҭыхрақәа мҩаԥаҳгоит ҳәа. Иҵабыргны, Роберт Ломиа дсыцын фотооператорк аҳасабала аҭыхрақәа мҩаԥаҳгеит. Лара лыҩны, луадаҟны. Избеи сара, уаҩык, журналистк иаҳасабала, лхы, лгәы, лыԥсы зегьы ахьыҟаз Аԥсныҟа шакәыз. Уи, хымԥада, иубаратәы иҟан, абни луада хәыҷы зегьы ҭәны, зегьы ҭәны афотосахьақәа, актиорцәа инашәыгӡоз шәрольқәа, афишақәа, абарҭ зегьы-зегьы абраҟа луада хәыҷы абри аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр акәушәа, абас еиԥш зегьы еиқәҷабны илыман, уи лабҿаба избаз, иҭызхыз шәыҟоуп. Но если зритель, затаив дыхание, смотрит этот спектакль, он для себя находит какие-то такие вещи, которые волнуют его душу, которые затрагивают его сердце и которые ставят вопрос: а действительно, а зачем я живу? Для чего я живу? Что я должен сделать для своего народа? Почему? Зачем я должен свою жизнь тратить неизвестно на что? В каждой пьесе вот есть вот такое-то. Возьмём ту же «Снегурочку». Для чего я её ставила? Потому что там очень интересные глобальные вопросы, которые ставит автор через своих героев. Разҟы ду сыман, састуденткан, усҟан аҩбатәи акурс аҿы стәан, раԥхьаӡа абра агәыԥ Нели Ражден-иԥҳа илыманы дааит, абарҭ Зурик Ақаҩбараа ргрупп, Славик Аблотиа, Леонид Аҩӡба, Анзор Мықәба, Едик Сымсым, аӡӷабцәа Ванача дыҟан, убас, Нели, да, иеи. Изхысҳәаау, са ус иҟалеит, абри Ванача лыӡбахә ахысҳәаз, убри дзымааӡеит, аекзамен лыман. Убри ароль ихәмаруа дырԥшаауан. Дара рдипломтә спектакль, Виктор Розов испектакль ачараҽны, в день свадьбы. Ну, ус салылкааит убри акурс аҿы, ус лҳәеит раԥхьа, убра амассовка аҭахуп, амассовка ҳасабла, аха сара уахь иаразнак адырҩаҽны сымцаӡеит, сан маҷк дыџьбаран, нас атеатр агьы, нас саб усҟан даҳцәыԥсхьан, усгьы соулышьҭуам сҳәан, сымцаӡеит. Ашьҭахь декан нас иҳамаз Павел Ҳаџьараҭ-иԥа, уи иҳәеит, ҳаинститут ахьӡ шԥалабырҟәуеи ҳәан, мчыла сааишьҭит абрахь. Ну, изхысҳәаау, убригьы насыԥын са сзы, иаразнак абри ароль сыдылгалеит. Исықәманшәалахеит арецензиа излаҳәо ала. Ашьҭахь убыс иҟалеит, асҭыԥҳа ароль, асҭыԥҳа шәа ижәдыруеит, ари Урыстәылагьы даара еицырдыруа, Ермолова дыхәмархьеит, еицырдыруа пиесоуп Островски иаԥҵамҭа. Уи ахәыҷқәа рзынгьы, аха иара еиҳараӡак афилософиа зҵоу пиесоуп. Убыс салҳәеит, даара аус ду баҭәасшьоит, абри ароль хадагьы нылҳәа, нас усҟан ҳҿамзи, сеигәырӷьаны исыдыскылт, мапгьы сымкӡеит. Убыс лҳәеит, Островски иҩымҭақәа зегьы брыԥхьароуп, лҳәеит. Иашаҵәҟьаны, ипиесақәа зегьы срыԥхьеит. Нас ус лҳәеит, шәа ижәдыруеит, Римски-Корсаков аопера иҩит, аха убри лара аспектакль иалалымҵаӡеит. Чаиковски исимфониа афбатәи, абыжьбатәи, убригьы иааганы апластинка абра атеатр аҟны, ну, аиеи, убри ҳазыӡырҩуан, абри еиҳа ҳароль аҿы иҳахәарц азыҳәан. Са исгәалашәоит Нырбеи Камкиа бзиа ду, адунеи азна абаҩхатәра змаз, уи ароль усҟан асуфлиор дыҟамзи, ароль уиаҟара, нас акы имҵеит убра, апрогон ҳаман. Ари асимфониа андәықәла, Нелли Рожденовна, иҳәеит, это что такое? Мне музыка мешает. А, бедный Пётр Ильич не знал, что Нурбею Камке моя великая симфония мешает ҳәа ларгьы абас дыхәмаршәа илҳәон, изхысҳәаау. Абас қәҿиарала имҩаԥысит, убыс иҟалеит, ара лыԥсы лшьон, она искусствовед, Евгения Полякова. Аиеи, аиеи. Дахәаԥшит аутренник. Уамашәа илбеит, ахырзаман илгәаԥхеит, саргьы интервиу сымылхит, абра раԥхьаӡа акәны ажурнал «Театр» усҟан иҭыҵуаз, абри асҭыԥҳа Снегурочка по-абхазски ҳәа ахьӡны, даара иҭбааны атеатр аӡбахә ануп. Изхысҳәаауа абас, сразҟны исыман, ашьҭахь асҭыԥҳа дыӡҭит, уаҳа дзымхәмарӡеит ари атеатр аҟны, аха ус еиӷьзар ҟаларын, избан акәзар, ари ргәалашәараҿы инхеит. Руслан, аиеи, убри маҷк исҳәар сҭахуп. Дыховичны ипиеса аҟны, я вот это хочу сказать, ну, уа ианымларгьы, редко я как-то выступаю. Ари Дыховичны испектакль аҟны «Женский монастырь». Убра, ну, убрагьы сыхәмарын, аха даҽаӡәгьы ыҟан, «Да здравствует король». Ари Софа, аиеи, аиеи, Софа была главной в гареме, акрал ироль дыхәмарын Чынчор Џьениа. Сара ҭырџьманс сыҟан. Ари Амиранраа, Сақаниа Сергеираа урҭ цәгьала алаф рҳәон, сдырччон. Ари Амиран посолс дыҟан Африкатәи атәыла аҟынтәи, дбылгьо, дбылгьо, саԥхьа агәгәаԥҳәа саԥхьа иҽкаижьны акы иҳәоит, нас иара итәала сара еиҭазгоит. Магәхәаахәах, бармыхәгьынхгах, иҳәеит, абри есымша иҳәеит, уиаҟара исзыҳәаӡомызт ԥсышәала азыҳәан. Аиеи, аиеи, ари алаф сылархәын, исхысҳәаауа, са сзы иахьагьы, анкьагьы ишыҟаз еиԥш, ари ахәышҭаара сыҩнеиԥш сахәаԥшуеит, зегь бзиа гәыкала избоит, дара инрықәманшәало сара саҟара сыцлоит, абра Катиа Бебиа ииашаҵәҟьаны илҳәеит, шәара убриаҟара зегьы-зегьы абаҩхатәра ду шәылоуп, шәеиҷаҳаны, шәара убас аус жәулар, ҳаргьы ахәаԥшцәа ҳзыҳәангьы ари даара ус дууп, ҳаргьы даҽакала ҳҟалоит, иаҳагьы анапеинҟьабжьқәа шәоуеит. Абра ишәысҭар сҭахуп, даара, ари ишәысҭахьеит, аха для, вот, это «Медея», это Нелли Рожденовна и я в этом. Ари очень интересные рецензии, дахәаԥшааит Софагьы, ари зегьы, вот, Купава, пожалуйста. Да, Руслан Қапба иҩқәа зегьы ишәысҭоит ҳамҭас. Нели Ешԥҳа иҵабыргны иҷыдоу уаҩын. Дызлауаҩызеи? Ихаҭәаан иааӡоу уаҩын. Дырралагьы, культуралагьы, уаҩралагьы ауаҩы изнеишьаҿы адырра ду лыман. Акы диуристын, нас арежиссура. Ари аспектакль уанахәаԥшуа, акәамаҵама ҩнуҵаҟа иҟоу аусура анузымдыруа, имариоу џьыршьоит. Арежиссиор ҷыдала зегь рыла дазыҟаҵазароуп. Ихшыҩ ҭбаазароуп, идырра ҭбаазароуп. Баша Гәлиа ибаламҳәаӡеит Островски иҩымҭақәа зегьы, ҳәарада. Хынтә дрышьҭит абрантәи. Хынтә дааганы хынтә дрышьҭит. Изыхҟьазеи? Ҳара ҳаҵкьыс дахьеиӷьыз, даҳхьеиҳаз ҳзышьҭамхеит. Нарҭаа рҿы баша ирҳәаӡом, рашьеиҵбы Сасрыҟәа ус изизныҟәеи? Абри ҳара ҳшьа иалоума уҳәаратәы, иара абыржәгьы убасоуп. Ари арыцҳароуп. Амилаҭ, са смилаҭ цәгьала бзиа избоит, иагьа агха ыҟазаргьы, уи аӡәы акала симԥхьаӡааит, аха ҳаԥсыҽрақәа иҳамақәоугьы аадыруазароуп. Абыржә Ешба лҭоурых шәахьынӡацәажәо сазхәыцуеит. Ешба лтрагедиа акәӡам, ҳара ҳатрагедиоуп. Ҳара ҳтеатртә ҟазара. Абри ауаҩ убыс ҳалзымныҟәакәа, абра режиссиорк иаҳасабала аус луазҭгьы, иагьа ихаларын ҳтеатр. Ну, имаӡоума, лара абра дааиаанӡа аԥсуа театр актиорцәа бзиаӡақәа ыҟан. Ицахьан Черкесск, Қарҭ иҩеихьан, Баҭым аԥсуаа ыҟоуп ҳәа зны ицеит. Уаҳа џьарагьы. Усҟантәи аамҭа азыҳәан Москва асцена уоуртә еиԥш, атеатр урепертуар уманы уцаны, узусҭада? Узгәалашәодаз? Ари уи лгәы иҭан, зны уагьы аус ҟазҵо ауаа лыман аҩызцәа. Убиографиа ыҟазароуп. Аҟәа сықәгылон, Баҭым сцаны саахьеит, егьаҵанакӡомызт. Зны Днепропетровск ҳалгеит, Днепродзержинск. Нас Киев, ажәакала, Москваҟа ҳцарц азыҳәан, амҩа ылыхырц азыҳәан абарҭ аҿаԥарақәа зегьы ҳарҿысуа иҟалҵеит. Ари ахшыҩ дугьы аҭахын. Илусушьазеи? Ара исгәалашәо, шәышԥаҟам, шәыҟоуп. Ус баша Москва ҳцаны акәым, Москва ҳцаны, хьымӡӷ ааганы, ҳдырџьаны ианыҟала, абри ауаҩ лыԥсыԥ аангыланы дыԥсыр ҟаларын. Сцәажәар сҭахуп. Нели Ражден-иԥҳа раԥхьаӡа дахьаҳбаз иара абра аԥсуа театр аҟноуп, 1970 шықәса рзы. Сынтәа 50 шықәса ҵит. Усҟан абри атеатртә студиа иаахлыртын, ҳазегьы абрахь аԥсуа театр ахь ҳанааи, ҳааиларшәшәаны 13-ҩык ҳаанлыжьит, 13-ҩык ҳагьҭалеит аԥсуа театр аинститут ахь. Ҳәара аҭахума, уи дызҟаза ду, аԥсуа аҟазара аганахьала аума, абаҩхатәра ду шлылаз атәы зегьы шәалацәажәеит, уи исҳәар сҭахӡам. Амала атеатр абзиабара ҳзыркыз лара лоуп. Ус ҳалҳәон, аԥсуа театр аҿы аус жәур шәҭахызар, ара ԥарак ҳарҳауеит ҳәа шәгәы иаанашәмырган, ауалафахәы ишәоугьы абриоуп лҳәан, Софа 60 мааҭ ҳәан, аха ҳара хәыҷык иаҳзацырҵеит ҳанаа, 65 мааҭ ҳауан. Изхысҳәаауа, ара иуҳәаша даараӡа ирацәаӡоуп. Лара ани абри аспектакль анықәлыргылоз, «Ахрашәа» ҳазегьы ҳалалырхәит, убра ҳазегьы ҳалан. Нас атеатр аҿы, аинститут ҳҭан, аха абрахь атеатр ахь ҳанаауаз, егьырҭ аспектакльқәа иқәлыргылоз аҿгьы ҳалалырхәлон. Абра зыӡбахә шәҳәоз Леси Украинка лоума, лыспектакль Киевҟа аума, анахь аума, иахьабалак агастрольқәа рахь ҳрылгалон. Насгьы абри официалла ҳара 75 шықәса рзы аусура ҳалагеит атеатр аҿы, аха абри аинститут ҳанҭалаҵәҟьаз инаркны, ҳазегьы аҩны исымоуп, изцәыӡхьоу шыҟоу сыздыруам, аха абри аудостоверениеқәа, актиор вспомогательного состава ҳәа, вот, 60, заҟа? Иеи, уара, 50 шықәса ҵуеит атеатр аҿы ҳазегьы ҳаицыҟоуижьҭеи. Хашҭра лықәӡам, ҳәара аҭахума? Иахьатәи амш азыҳәан иеизаз даҳгәалаҳаршәоит ҳәа, иаԥшьызгаз, имҩаԥызгоз зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҳарҭ Қарҭтәи аинститут ҳаналга, абри Гәлиа ԥыхьа ишылҳәаз еиԥш, Розова итәы ҳахәмаруан раԥхьатәи, нас дуаҩуп, даамысҭашәа Кәыкәла Адо, Софа усҟан Борис сареи ҳаицыхәмаруан. Вот. Нели уажәраанӡа Анзор ишиҳәаз еиԥш, зхы иамеигӡоз абри лани лаби иԥсны еиԥсуеит ҳәа ишықәыз абра аус луан лара. Даара ицәгьоуп, иахьа убри еиԥш аҟаҵара аӡәгьы изымгәаӷьыр ҟалап, аиаша шәасҳәап. Нас иҵегьы абри уажәы арҭ рызегьы ирҳәеит, ушьҭа сара исҳәакгьы сзаанымхаӡеит, аха лара аҩны абри лактиорцәа рыԥсҭазаара далан, рҭаацәа дрылан лара. Иаҳҳәап, зны агастроль ҳашцоз Виталик абааԥс, аруль сыркы ҳәа иасҳәан, автобусла арульла сышцоз аҟәақ ҳмашьынак сасын, Гыруак имашьына ԥысҽит. Гыруак имашьына ԥысҽит, иҟасҵои шьҭа, ахә аага иҳәеит, ашә ҿыцны исзаага ҳәа сикит, иҟасҵои? Нас уара унастроение зыҟами лҳәан Нели Ражден, Нели Ражден, сҳәеит, абас, абас исыхьыз, сҳәеит, не могу двери для Волги достать, лҳәан. Ашьшьыҳәа ателефон аашьҭыхны, Григорий Чакович, таксомоторный парк аҟны дасит, абааԥсы, Ашьхаруа, сшәыҳәоит, лҳәеит, абас, абас, лҳәан. Сцеит, сцан убри лалыла, убри ашә ҿыц ҳарӡа исиҭеит, уиоума, адына ашоферцәа, атаксистцәа, ёж твою мать, что это такое, нам не дают двери, они раздают ҳәа. Вот. Убас исыцҳаз еиԥш, ну, анык леиԥш, еиҳәшьак еиԥш дыҟан. Са сгәы иаанагоит, иахьа ҳәара аҭахума, уи еиԥш аҟами, даҽа аамҭак ауп, рыцҳарас иҟалаз атеатр уажәы ателевидение ҟалеит, аинтернет ҟалеит азыҳәан хәыҷык атеатр иахьамшәашәа иҟоуп, аха уажә сгәы зладу ала, уажә хәыҷы-хәыҷы ахәаԥшцәа атеатр ахь ихынҳәит. Сара акызаҵәык, Нодар, аҳәара исымоу, абри афоие аҟны, абри атеатр ашьаҭыҩкцәа рпатреҭқәа кыдзар, абарҭ аҿарацәа ахәаԥшуазар исҭахуп. Абра аколоннақәа рыбжьара, абарҭ актиорцәа ажәытә, аҭыԥ ыҟоуп, амузеи ҟашәҵы, уи ҳәарада, уи хымԥадоуп, избан акәзар, абри ҳҿарацәа иазҳауа, абарҭ акорифеицәа рхаҿсахьақәа, иӡусҭақәа аадыруазар ҳҭахуп. Убри иҭабуп, абри уаха, абри Нели лҵыхәала убасҟак ахьышәҳәаз, иҭабуп даараӡа. Ишыжәбо еиԥш, ас уааидтәаланы Нели лыӡбахә ҳәаны узаҟәыҵӡом, узлацәажәаша даараӡа ирацәоуп. Спектакльцыԥхьаӡа уалацәажәозаргьы, уалацәажәаратә иҟоуп. Уи азын сара есымша абас аизара анҳамоу абра ааԥхьара шәысҭоит зегьы, избанзар атеатр ҳаналацәажәо, ҳара аԥсуа театр ҳаналацәажәо, Нели лыӡбахә мҳәаӡакәа ҳаидымҵӡацт, усуми? Избанзар иуҳәаша рацәаӡаны иҟоуп. Убри азын иахьа акы иалагӡаны ҳазцәажәаӡом азы, ааԥхьара шәысҭоит шәааиразы. Я долго думала и всё-таки пришла к выводу: надо Снегурочку, во-первых, для молодых, которые должны задуматься. Стужа повсюду, сердца холодели. И вот разгадка наших бедствий. За стужу наших чувств и сердится на нас, Ярила Солнце, и нужно, изгоним же последний стужи след из наших душ и обратимся к солнцу. Вот ради чего этот спектакль поставлен. Да, и с тех пор эти все вопросы актуальны и сегодня. Да, и сегодня они актуальны. В любую пьесу, которую бы я ни взяла, эти вопросы актуальны. То есть вопросы, которые ставит жизнь. Кто я, зачем я, для чего я живу.